Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi mơi mơđung tơlơi yet leh ruă ruê kơ hrơi anai jing thŭn phang phrâo. Dah kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lơ dua, thŭn sa thŭn 2024 anai. Yua anŭn met wa ah, kơ mơi ƀuh lŏm ta kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang phrâo tơña rai mơ̆ng hrơi brơi. Hiư̆m pă anai ayŏng đă miet kơ thŭn 2024 lĕ anai. Yua anŭn ƀuh anai lĕ Yuan ñu rŭng ai, hơpĭn ñu jing bruă. Kơ tơlơi anai, anŭn kâo tơña kơ ñu, hiư̆m pă tơlơi ñu rŭng. Hlâo dih plai ƀiă ñu wai. Ră anai wai dih yơh, nao pơ hma, kiăng pơ hma, đih hma, đih tui pơ hma mơ̆n. Anŭn ană ƀuôn sang ta ñu hoang mang mă, ñu lĕ ƀu kơ̆t wai ta, mơi ƀu thâo bruă ôh ñu lĕ. Samơ̆ ƀing ñu kơ̆t ñu kiăng wai kơ mơi, mơi mơguah. Nao pơ hma, tlam wĭt pơ sang, đa mơi đăm pơ hma jing blang. Đa puč pơ blang đa. Ƀing đih pơ hma mơ̆n, đih tăm tơgŭ mơ̆n. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih, ih tlaih čun lĕ bruă anai, yua kơ̆t bruă Yuan lĕ ñu thâo tui anŭn lĕ. Ñu wai mă ai ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ta ƀu thâo ôh. Tơ ñu lĕ rŭng. Snăn ñu pia dŏ anai lĕ wa ñu kơđi čar. Kơđi čar, Yuan lĕ chính trị ah. Snăn yơh, ană kơđi gah čư̆ čhiăng drơi sa ih lač dih. Ƀu thâo ôh. Chính drơi pô kăn thâo lĕ mơ̆ tơlơi anai. Ih ƀuh yơh. Drơi yơh guah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap. Ih ƀuh dŏ nik ñu ksiêm mĭn anai lač. Ñu lač, tơ ih ur kơ ƀuh lĕ wa ñu, ñu lač. Ih ur mơ̆ng mdê ôh, ih ur tơ anăp boh mnŭ ñu lač. Ñu ƀu thâo mčah ñu lač, ƀuh yơh. Snăn kơ hưn ih lač mă gih čăm lĕ mčah mơ̆ ih lač. Lĕ anŭn lĕ dưm sui krah ƀiă ăt tuh brŭ mơ̆, pô mơ̆ ih lač. Ih ƀuh yơh. Snăn sĭt ih ƀuh. Drơi lĕ anŭn ih kâo anai. Kâo lač msĕ mơ̆ ih lač msĕ mlan kơjuh arăng mkra, brơi ih dlăng. Ih ƀuh yơh. Drơi dlăng ñu pia ƀiă phang hlơr, msĕ si dŏ ih nuih ngă kơmpăn anŭn, mlan tlâo. Ih ƀuh yơh. Sĭt mơ̆ ih čan. Ih nuih lĕ ih dru ngă hŏ kâo hŏ, kâo mơ̆ brơi ih đĭ ôh, kơmpăn kâo bloh hŏ, ih mơ̆ dru ngă ƀa tô kâo hŏ. Ia lip, arăng tê kôl ung mô̆, ƀơ̆ng huă, anŭn yơh. Ak ñai ƀơ̆ng ih mô̆ kơbao. Leh anŭn, lač kơ gơ̆ khŏ. Ih dŏ dlăng mlan tlâo, lĕ ia lip, bloh ia lip sĭt. Msĕ mơ̆, ih kâo drơi luan tin leh mâo. Snăn mơ̆ dŏ anai kơđi čar drơi mơ̆ dưi thâo ôh. Ih dlăng mơ̆ ƀuh ôh mtam yơh sĭt ană Đêga drơi lač. Ƀiă dah lĕ mâo. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu thâo hlâo leh tơlơi kơ mâo. Ñu ƀuh leh. Ñu ƀuh leh, ñu thâo yơh, ñu thâo yơh kơnuk kơna ñu rơbao yơh. Ih dlăng tơlơi anai kâo ƀu hmâo điêt ƀiă đôč. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Kâo ƀuh kâo dŏ hriăm trường Đại học Tây Nguyên. Ih năm thứ tư, ih khua năm thứ tư. Kâo ƀuh, kâo nao bệnh viện. Ñu mă dŏ klŏ prŏng, dơgăt mtam yơh ană kơyâo. Dơgăt mtam yơh măt 60. Dlông, mâo mơ̆ng kơŭt anai. Ñu mâo dua klŏ, dlông 6 mét, 6 mét, tuč ih lan mtam, 12 mét. Lĕ ñu brơi mă ih deh Honda điêt mŭt. Tlâo čô kơ đŏng, tlâo ƀĕ AK mơ̆ dŏ. Anŭn kâo dŏ dlăng ka tŭm ƀuh ôh ih hlâo dai tơ anŭn. Leh anŭn hriăm chính trị ñu lač yơh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn kâo nao mŭt trường Đại học Tây Nguyên năm 98. Sơr kơk lŏ khôi phục nhà nước Đêga độc lập. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀuh anŭn, dŏ ană kơdông, ai khua Phạm Minh Nhuăl yơh. Lĕ si ñu lač. Truh kơ năm 2001 kâo ƀuh yơh ñu dưm klŏ. Lĕ giăm hrơi ră biểu tình kâo wĭt tlam mơ̆ ƀuh mơnuih ôh. Lĕ kâo thâo hlâo lĕ kâo. Amuôn ƀuôn čô rơngiă dŏ brơi prăk kơ kâo nao hưn. Ih hmâo, miêt, anai, tơ ñu dua čô, đĭ 67. Ƀu muôn kâo, djŏ muôn sa anŭn, muôn sa anŭn. Ih nao hŏng hmei mgi, 4 mông truh tơnga sŏ. Boh hră, jŭ, mnal kô̆, 7 mông tiến hành yơh tơlơi drơi ngă, mùng 3 tháng 2, ƀuh yơh. Nao hlâo, nao mlam yơh, ƀuôn čô rơngiă nao dih. Dih kâo dŏ mĭn wĭt mĭn nao, kâo nao krih phê. Ih ƀuh yơh. Snăn Yuan mơ̆ ƀuh ôh mtam mơ̆ nao kriăp mtam yơh, tlam sem mgi ră biểu tình. Krư̆ măng jih yơh. Krư̆ măng jih tăm krăp mơ̆ ƀuh sa čô Yuan ôh. Kâo wĭt mlam. Ui, si ngă Yuan ngă anai. Ƀuh yơh, kâo thâo yơh, dŏ anŭn srăng tuh. Ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ hrơi anai. Yuan ñu ƀuh hlâo yơh, ñu thâo hlâo yơh. Sĕ si man ñu pơi djai yơh, wai. Anŭn ih dlăng lĕ video kâo đung đĭ ti ƀuôn Vik. Ayŏng khua anŭn gơ̆ đaŏ, khua sang yang gơ̆, gơ̆ đaŏ Tin Lành Đấng Christ. Sĕ drơi ƀu yŭ sĕ krĕč anai yơh. Gơ̆ nao hma tui nao nao hma, gơ̆ nao msat tui nao ƀơi msat, gơ̆ nao ƀlŏ tui nao ƀlŏ, gơ̆ lač dŏ pĭt ñu dŏ tui gŭ kru hma năm čô pôlis. Ih đê hmâo Yuan hmâo. Ƀuôn Vik xã Ia Hồ huyện Krông Năng. Gơ̆ lŏ huĭ hĭ gơ̆ lač. Huĭ ñu kơtlăn hĭ kôi lă dai, pơdjai hĭ pô lĕ pô ƀuh gơ̆ lač ƀuh yơh. Tuč lĕ jih yơh nao eh, tui nao nao eh mơ̆. Lĕ mơ̆ gơ̆ wĭt mơ̆ tŭ. Ih ƀuh, kâo lač. Tăng tết lĕ wai. Tăng tết yơh, chịu thua yơh. Mơ̆ lŏ thâo lĕ jing. Snăn si ngă tơlơi anŭn, ih kâo Yuan lĕ khó hiểu mơ̆. Ƀiădah, drơi ƀuh leh. Aduôn ai lač leh, mông kơ ñu jih yơh. Ñu mơ̆ lŏ hmâo mông ôh, snăn anai hruê anai ñu rŭng răng snăk. Ñu rŭng răng snăk. Ñu không may ñu srăng rơi vào ñu pia trừng phạt Magnitsky toàn cầu. CPC trừng phạt leh. Ñu mă ih pô mŭn yă anai, khua pô mtô pô mŭn yă. Ñu ai mang hŏ, ñu ảnh hưởng hŏ. Leh ñu bi djiê tơ Susan. CPC, ngân hàng Exim Bank ñu jih prăk leh 800.000 tỷ. Ih ƀuh yơh. Arăng cắt đứt quan hệ ngoại giao, bang giao leh thương mại, dŏ leh anăn msĕ si ngân hàng thế giới viện trợ không hoàn lại. Arăng brei kơ ñu brei mang tăm hàng chục tỷ đô. Arăng khăt tăm yơh. Ñu chao đảo yơh. Ñu mă giám đốc leh anăn wăt phó wăt yang truh kơ 18 người ñu mă. Ngân hàng SMB. Snăn yơh, anăn jing krah wah điêt đôč, chỉ có 20% ñu cúp vốn, klei kơnuk kơna Yuăn klin ngă mơ̆ djŏ. Ih ƀuh yơh, ñu trừng phạt. Snăn tơ anăp anai tơdah jih jang klei dŏ ñu pia mâo tôn trọng ôh nhân quyền Liên Hiệp Quốc, ñu srăng hứa 2099 hoàn toàn ngân hàng thế giới đóng băng, Amrik đóng băng, Liên Hiệp Quốc đóng băng, ñu chao đảo yơh, ñu tlưh yơh. Snăn yơh, klei leh jih tlưh klei anăn, srăng nao klei hlơr yơh. Arăng srăng mâo biện pháp, mâo dah vũ trang, xung đột, vũ lực, tơ anăn brei kăp lăng. Anăn yơh ñu lĕ ñu ktang, ñu jhŏng, ñu mâo ktang ôh, ñu mâo jhŏng ôh, ară anai ñu huĭ yơh. Kơ ñu huĭ, drei ƀuh yơh. Mi dưi ñu leh, ñu leh, David leh, Prăng dưi ñu leh, Fulro nao čar Mi leh, thŭn 92 David leh mơh. Kơnơ̆ng ară anai kơ drei yơh ñu tŭ huĭ. Bap, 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 tlam, bap, bap. Dah mâo huĭ ôh ya, ană eh ñu nao tiĕ, tiĕ mơh. Anăn kơ drei ñu huĭ wa ñu, kơ eh kơ kâo ñu leh. Bơni ih lu, bơni abih bang ih ƀuôn sang ih ƀuh leh, yua wa ñu kơ klei ră ruai, tui ană ƀuôn sang ta hmâo tơña, ñu hmâo lĕ glĕ leh, ih. Yuăn ñu thâo hlâo leh, kơ bruă anai. Ƀu djơ̆ ñu thâo kơnơ̆ng ană ƀuôn sang ta yơh, ñu ƀu thâo mơ̆, ñu thâo mơ̆ ană ƀuôn sang hlơi pô kơsem dlăng. Dlăng tin tức, kơ Yuăn pia tin tức, klei pơhing Jrai lĕ, klei pơhing grăp hrơi, tin tức hàng ngày anăn. Ƀing pô hlơi lăng anăn thâo yơh. Samơ̆ kâo pơmĭn lăng kâo ƀuh ră anai ană ƀuôn sang ta ƀiă mơnuih lăng. Đa lu huĭ, ayŏng adơi ah. Anŭn kơ tơlơi ƀơi mơdah anai. Đa đai hmư̆ đai Á Châu huĭ hmư̆ mơ̆ huĭ mơ̆ anai, hmư̆ Hoa Kỳ huĭ mơ̆ anai, hmư̆ đai RFA, RFI ñu huĭ mơ̆. Yua kơ ñu huĭ, ñu huĭ kơ kơna ai Yuan lĕ mă hĭ mă kơ. Mă kơ blơi lui tih. 4 triệu, 5 triệu lah. Ôi, tih ƀôn ñu mă wa ñu 11 triệu iPhone. Ơ, ƀuh yơh. Mă mung mang tăm yơh. Ƀuh yơh. Sĭ lĕ gơ̆ huĭ. Čơ anŭn lah yơh. Ăl kơ ama gơ̆ nao čar Mi. Gơ̆ lĕ sĭ kâo thâo bruă ama kâo, kâo tih kâo đaŏ, gơ̆ đaŏ đaŏ krih ƀuh yơh. Mă hĭ gơ̆ pĕt kăn mâo, đih kăn mâo, ƀing mŭt. Pôlis anŭn lĕ, ya pôlis Yuan dih, pôlis Êđê mơ̆, nă, snăn. Tlâo 4 triệu anŭn 2 triệu mơjăk đah hŏ. 4 triệu anŭn čang yôm đah mơ̆. Drei duah mâo thŭn mơ̆ mâo anŭn. Mơ̆ 11 triệu anŭn hŏ ƀuh, čĭ đang phê, čĭ phê su anŭn, ƀuh yơh. Jing ta lĕ anŭn, prăk nôm, dram gơnam kơ yôm, ƀu mă đih mơ̆ng sang kơ hơpô anŭn kơ djă yôm yơh. Mă hĭ, hŏ kơ lŏ yua. Anŭn ngot mơ̆ yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ, brih pang ta ih, mơ̆ mơta kơ tơlơi anai lĕ, Yuan ñu thâo hlâo ih. Yơh lĕ. Ƀing ih anăm pơmĭn kơ ñu wê ih anŭn lĕ ƀuh kơ kơ̆t ñu, ñu wê kơ ih hil ñu hmâo ôh. Yua ta pơmĭn mă ih yôm ñu, ñu wê ih. Yơh, yơh. Khă dah ih ƀu thâo hră tơ mơ̆, ƀu thâo hră ar, ƀu thâo anai dih tơ mơ̆, samơ̆ ñu wê ih, ñu huĭ ih yơh. Yua anŭn tơlơi yôm. Ih lăng dram gơnam mơ̆ng tơlơi čan ta kơ mơ̆. Pă ta hyu kơ tơ, ta djă prăk ih. Yơh lĕ. Prăk yôm yơh. Mơ̆ng luč ñu ih tui ĕp tăm. Yơh lĕ. Tơ anŭn anai Yuan ñu lăng ih msĕ prăk, msĕ meh mĕt wa. Brơi ih mă tơlơi ñu wê ih anŭn lĕ, pơkăk ih pô. Tăp năng ih hmâo bruă ih jak ñu mơ̆ nao. Anai čik kơphê ih anai. Đah nao, anai đah kơ ta đah puč pơblak ih jak ñu ih nao. Nao, nao tơ mơi ah. Anai ñu kơ nao pơ ih kơ nao wê kơ nao, nao tơ kông, ih hmâo kông mơ̆ anai. Lah. Kông ih mă ih pah ƀing arăng hrơi lĕ tui 100. Ñu kiăng ih pah ñu 20 anŭn mơ̆n, ñu nao mơ̆. Lah. Prăk nhà nước ñu ƀơ̆ng mơ̆, prăk ih ñu ƀơ̆ng lơi mơ̆ ih. Lơi mơ̆ ñu, mơ̆ yơh. Leh ñu lač pô mơnuih sat ih. Mơnuih sat. Brơi ñu ƀuh yơh bruă pô ngă, puč čơbai, puč. Anŭn yơh. Anŭn jik đang tơi đang ƀai ƀuh yơh. Anŭn ñu. Tơ anŭn mĕt wa mơ̆ mơta ih, ih pang bruă anăm huĭ ôh kơ mă tơlơi anŭn pơmơak. Dah ñu nao mia năm čô, ƀôdah tŭm čô jak ñu jik đang puč hơbơi ih, puč hơbơi ih. Ƀôdah čoh lŏ ih, jak ñu čoh yơh. Lah. Lĕ pơyai thĭk pơblang ih wê kâo anai, ih lơi mơ̆ ih anai prăk anai, ih ƀơ̆ng mơ̆ anai. Lah. Sơi kâo, ih kâo, sơi kâo čem. Lĕ lah. Prăk anŭn 20. Anŭn 20.000. Hrơi, lơi mơ̆ dua gah. Anŭn, lơi dua gah, dua gah. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu. Anŭn ñu. Ană ƀôn sang. Snăn jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh. Yơh jăn ƀôn sang ih ôh wa ñu. Ƀôn sang kâo msĕ mơ̆. Ling khan yơh gơ̆ lĕ. Ling khan dih. Ti Gia Lai ăt msĕ mơ̆ mâo lŏ đuaĭ ôh. Ling khan dôk sơnŏk snăn. Hĕ mơ̆ ñu ngă anŭn, si dŏ ñu ngă. Dŏ ñu huĭ anŭn kâo lač. Lač mơ̆ yôm anai blŭ, anai blŭ anai, ñu huĭ, ñu thâo anŭn. Ƀu dŏ phao kơtuang ƀom kơnong ñu mơ̆ huĭ anŭn kâo lač tui ñu. Si ngă tui ñu drei ƀuh yơh kâo lač. Jing lĕ, tơdah ñu kơtang ih dih sa boh čar anŭn hmư̆ kâo lač. Yơh mă pơ anŭn mơ̆. Ƀu anai dơ̆ng mơ̆ anai hluh toàn cầu hmư̆ jih. Ñu huĭ snăk ưn kâo lač. Anŭn jing thường thường. Khung pôlis čăm mơnuih mơ̆ mâo tơlơi soh arăng hưn brơi kơ anai. Sa ia hleo anai. Kâo đăng đĭ rup ñu, kâo lač anăn ñu mơtam anai ba prăk mơtam kơ pô ruă čăm. Bơ ama kơ yơh ngă phao thể thao kơ dê ngă mơnah kuih prŏk sĭ ê. Ngă mơnah čim kôk kơ nao. Bơ phung nao pơblah mơnah anŭn nao blơi. Nao blơi yơh, đa 2 triệu, đa 3 triệu, čŏng đăk yơh. Thâo đa phao klip phao hư. Gơ̆ ngă yơh. Ƀing gơ̆ ngă mơ̆ng gơ̆ ngă anŭn kơ dê gơ̆ mơ̆ thâo ôh gơ̆ blơi. Phung arăng mơ̆ mă khai yơh jing. Khai khai kơ gơ̆. Nao mă gơ̆ anŭn lĕ ama gơ̆ arăng đuaĭ mơ̆ mâo mă ôh gơ̆ anŭn ama gơ̆ anŭn mă anak gơ̆. Mă anak gơ̆ dŏ 12 thŭn anŭn. Čăm lăng anak gơ̆ mơtam joh gơ̆ mbah pơđang phê kơ dŏ tơm phăn ih ƀuh yơh. Snăn kâo lên tiếng, kâo lên tiếng lĕ lĕ. Ñu lač luar ñu lač. Ƀiădah prăk ih drao ñu ba 1 triệu. Kâo lač si lĕ ngă kơ mơnuih kơ snăn ama gơ̆ ih lač đúng người, đúng tội, đúng pháp luật ƀuh yơh, ti ah leo. Tại sao ih ngă kơ anak ñu? Lĕ anak ñu ka djăp thŭn mơ̆. Ƀuh yơh, anŭn ñu dŏ yang ih hô lač cộng sản lač. Thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Mơ̆ lŏ soh ôh, ƀuh yơh. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh mơ̆ mâo tơlơi djŏ ôh, snăn hal tuč leh kâo lên tiếng ñu huĭ. Ñu huĭ lĕ, ñu brơi khua ƀuôn blŭ lač dah kâo luar. Leh anŭn ñu nao ba prăk kơ pô ruă. Ih ƀuh yơh. Ñu nao ba ăn ui gơ̆. Snăn soh lĕ, brơi ñu mdrao, ñu čăm. Luật gơ̆ yơh anŭn. Gơ̆ mơ̆ mâo tơlơi soh. Dua lĕ, ñu bồi thường dŏ, ñu pia dŏ thương tích lah. Djŏ ai mang ôh. Joh hơgei, joh mbă rơkrư̆. Theo nguyên tắc luật pháp. Ƀiădah ñu luật pháp yang ih hô. Bao che leh, đảng cộng sản anai, bao che mơ̆ mâo dưi ngă kơ ñu ôh gơ̆, thâo leh. Snăn ñu khăm kâo tơlơi pap leh anŭn ñu khăm brơi prăk ih drao yơh. Snăn yơh, hal tuč. Yơh ngă ñu brơi. Ñu huĭ wa. Ñu huĭ tơm mơ̆n đăp đung anai, ñu huĭ. Ñu huĭ đung đĭ. Jih jang arăng ƀuh, jih jang arăng thâo, ñu mơ̆ lŏ đĭ grat ôh bloh. Ih đê mơ̆ ñu, ih ƀuh yơh, lŏ ngă kơ ih đê mơ̆ ih gao hĭn Yuan tăm ngă. Anŭn kăn hal tuč ñu brơi prăk. Jak lĕ anŭn kâo lač mai ah. Brơi anŭn, sĭt ñu lŏ ngă lŏ hưn anŭn, gơ̆m lŏ ƀuh kriăp. Yơh ngă ñu brơi ñu huĭ. Ñu huĭ, yơh ngă ñu huĭ mbah anai. Mai Lisa lĕ, dŏ kơ mơ̆. Toàn cầu arăng ƀuh jih. Ñu bloh, lŏ tê soh. Ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, snăn wa ñu Facebook. Bơni abih bang mơ̆n wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anai jih mông leh, tơ ayŏng adơi kơmơi yơh leh, lŏm ta kơmơi kiăng pơtă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng anai pơ anăp. Ih anăm rŭng răng ôh, ih mă tơlơi anŭn pơmơak tơ ih. Leh dơ̆ng tơlơi anŭn yơh či kiăng bruă tơ ih hmâo tơlơi rơngai. Tơm ñu kiă kriê, djai ñu pô ñu dih. Bơni abih bang hmâo hơ̆k mơak thŭn phang brâo, tơ ih dih abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơ anih čar rơngiao, djăp čar, djăp anih, wơ̆t lŏn čar tơpơngư ta, hăng sa ai sa pran dŏ čang rơmang kơ bruă ta ngă leh. Bơni abih bang. Lač čăk lu.